Pane otseks nagu, oot niimoodi. Jalad põlved konks. Oh. Nii, morvise. Mina! Muidugi, aitäh sinu vana ahtunik asja. Niukses asendis Villu või? Jukse. See on niimoodi. No kus need eurod nüüd on? Suupad niimoodi. Niimoodi või? Suup kiiresti. Põlved peab kindlasti koos olema. Ja umbes niimoodi. Siis käed on juba tagasi. Light. Come
darkness rides. The end of my pain is coming soon. Come on, my friend, don't let fear. Nii, kes meil siin on? On Stael. Lent Peril. Jüri Nael. Nii, ja mida me siin täna hindame? Täna me hindasime sädeme pakkimisoskust. Ilusti pakitud. Ja nüüd on aeg kohtunik oma punktid anda. Ja nüüd annab koht, nüüd annavad kohtunikud oma kommentaarid kõigepealt ja siis ootame punkte. Stiilipunktid. 5. Pakkimisoskus. 5 miinus. Mulle meeldis eriti see S-foldi osa ja see, kuidas sa sinna kotti toppisid seda kuplit. See oli hea asend. Kui sa oleksid ära ka võtnud joppe, oleksid saanud 10 punkti, aga ma annan sulle 8. Ja minule meeldis kõige rohkem see paelaga osa, need poognad, mis sa tõmbasid ja kui sa lõpuks need tiivad kinni tõmbasid kõik. Et see oli tõesti ilus ja nauditav vaatavid, et tubli 10 punkti. Jätkata samas vaimus. Tundub, et pakkimiseks on sooritatud. Jee! Keis! Noh, äitsas siis jõu. Äge. Mitmes pakkimine oli? 6. Palju õnne!